Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen-nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavcaha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen-nas قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, Yüce Rabbimiz Rum suresiniñ 21-nci ayet-i kerimesinde buyura ki, Onıñ, yani Allahu Taalânıñ ayetlerinden özleriñizden apaylarıñıznı, qadınlarıñıznı yaratmasıdır. Olarnen beraber sakinlik, tınçlıq tapmañız içün ve arañızda muabbet ve rahmet olsun diye. İç şübesiz, bunda Tüşüngen qavm içün, tüşüngen insanlar içün ayetler bardır, Allahu Taalânıñ köstergen delilleri bardır. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise Taberanide keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurğan, İza tazavvacel abdu, bir qul, bir musulman evlengende, fekad istekmele nisfed-din, artıq dininiñ yarasını, yarısını tamamlağan olur, dininiñ yarısını tekmillegen olur. Felyettaqillahi fima beqiye, qalğan yarısında ise Allahu Tealâdan qorqsın, dep buyurdı. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar! İç şübesiz, insannıñ, er bir insannıñ, yañı vekillerniñ, yañı nesil vekilleriniñ şekillenmesinde, bir insannıñ şahsiyetiniñ yerine kelmesinde milliy ve maneviy degerlerniñ, qıymetlerniñ rolü pek büyüktir. Ve bu milliy ve maneviy qıymetlerniñ şekillenmesinde ise nikâhlı bir qorantanıñ da rolü pek büyüktir. Ve buna köre de dinimiz emir ete ki, bir musulman erkek ve bir musulman qadın ancaq nikâh ile şaatlar qarşısında bir qoranta qurmalarını, qurmaq kerek olğanını emir ete. Sayğılı cemaat-ı müslimin, dindar qorantada işte bu aytqanımız milliy ve maneviy dinimizden kelgen degerler aşlanmaq kerektir ve bu munasebetnen dindar bir qorantanıñ qurulması içün nikâhnıñ olması şarttır. Nikâh müessisesi ne içün bardır? Nikâh degen bir şey ne içün bar? Çünki tekmil bir qoranta yerine kelsin, Eki musulman, apay ve aqay, dinlerini tekmillesinler ve daa soñra doğacaq ballar, olar tekmil terbiye alıp, olar da bu milliy, maneviy, dinimizden kelgen degerlerine saip olsunlar. Bu munasebetnen nikâhnıñ, evlilikniñ nikâh ile kerçekleşmesi pek çoq böyle faydalar temin etken, müim olğan bir meseledir. Ve elbette künümizde Dinimiz canlanğanda, amma kene de bazı musulmanlar nikâhtan uzaq qalğanları alda, biz bu nikâhnı er daim yapmaq kerekmiz, yaptırmaq kerekmiz, añlatmaq kerekmiz ve özümiz, yaqınlarımız nikâh ile qorantalarnıñ qurulmasına diqqat etmek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Vaqtında nikâhnıñ olması da bu müim noqtalardan birisidir. İşte, evliligimiz nikâhnen başlağanda, biz em nikâhnı qıyğanda, em de bundan soñra toy yapqanda mıtlaq ve mıtlaq islâmiy ölçülerge riayet etmek kerekmiz, dinimizniñ emirlerini. yerine ketirmek kerekmiz ve yasaqlarından saqınmaq kerekmiz. Eger böylece nikâh ile, elâl toy ile bir qoranta yuvası qurulıp başlasa, onıñ daa soñraki adımları da sağlam olacaq, em bu dünyada, em kelecek dünyada devam eter inşallah. Bu qorantada huzur olur, kelecekten eminlik olur ve eñ esası ahirette Allahtan savabını alırlar inşallah. Sayğılı musulmanlar, nikâh ve toy yapılğanda, nikâh qıyılğanda, onıñ peşinden toy yapılğanda, elbette, bazı masraflarnıñ olması mümkündir, bazı bir eglencelerniñ yapılması mümkündir. Dinimiz buna icazet bere, caiz köre, mümkün köre, amma bazı bir ölçüler qoya. Yani dinimizniñ bazı bir ölçüleri bar. Er bir musulman toy yapqanda ya da nikâh aqşamını yapqanda saqınmaq kerek eki büyük esas şeyden. Birincisi bu israf, yani aşaytnıñ, er bir şeyniñ ziyan etilmesi, bundan uzaq olmaq kerek. Em vaqıtnıñ israfı da şunıñ içine kirmekte, em de bazı vaqıtlarda Nikâhtan soñra büyük toy yapmaq içün bizim qorantalarımız büyük bir külfet içine kireler, büyük bir ağırlıq içine kireler, borcqa alalar bunı yapmaq içün, insanlar yapqanı kibi biz de yapayıq degende. Bunıñ asıl da keregi yoqtır. Er bir insan özüniñ çaresine köre yapmaq kerek ki, onıñ yaşayışı da ağırlıq tübüne kirmesin. Ebu Davud kitabında keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerni aytqan edi, Evlenüvniñ hayırlısı eñ qolayı ve eñ meşaqqatsız olanıdır. Ağırlıq kelmeden evlenmek, bu eñ güzelidir, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunıñ eñ güzel misali de bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem oldı. Öz qadınlarınen evlengende, meselâ, Hazreti Ayşe anamıznen evlengende, olarnıñ evlenüvleri pek sade olğan. Peyğamberimiz o vaqıt artıq İslâm devletiniñ başlığı olmasına baqmadan, onıñ Hazreti Ayşeniñ anası, yani qaynatası Hazreti Ebu Bekir olmasına baqmadan, o da zengin bir tacir olmasına baqmadan, olarnıñ toyları o vaqıttaki şartlarğa köre böyle ağırlıq kelmeden qolayca, sade şekilde yapılğan edi. Peyğamberimiz bunı böyle yapqan ve bizge de bu yolnı köstergen, aysa, özümizni kereksiz yerge qıynamayıq, sayğılı cemaat. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bazı hadislerine esasen, meselâ, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz dey ki, nikâh beyanı içün dare çalmağa mümkün olğan sözlerni qullana, yani muzıkal instrumentlerni qullanmaqnı mümkün dep köstere, dare çalmaqnı. Başqa bir hadiste, meselâ, Nesaide keçe, Sahabiler deyler ki, Allah Rasulü bizge toyda oynamağa izin bere edi, degen sözleri bar. Bunıñ kibi hadislerge esaslanaraq biz bilemiz ki, dinimiz boyunca toy yapmaq caizdir. Em kelgen musafirlerge aş bermek, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir, em de dinimizge ters kelmegen eglenceler teşkil etmek, kelgen halqnı, soy-sopnı eglendirmek dinimizge köre mümkündir. Ve şu şekilde türkü olsun, şiir olsun, oyun olsun, eglence olsun, mümkün, sadece bunıñ bir qaç İslâmğa ters kelmegen yerleri bar. Birinciden, haram olğan aşayt ve içecekler olmaması kerek sofralarda. Ekincisi, qadın ve er kişiler bir-birinen beraber böyle qarışıq olmamaq kerekler böyle toylarda. Yani ayrı olmaq kerek, ayrı eglenmek kerek, o vaqıt bu eglence olar içün caiz olacaqtır. Netice olaraq, Yüce Rabbimizniñ sözlerini ketirmege isteyim. Allahu Teala Maide suresiniñ beşinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Mümin qadınlardan, iffetli olğanlardan, namuslı olğanlarnen, daa evel özlerine kitap berilgenlerden iffetli, namuslı qadınlarnen de mehirlerini berüniñiz şartınen namuslı olmaq, zina etmemek ve gizli dost tutmamaq üzre olar sizge elâldır, dey. Yani, bütün bu şartlarnı ala, iffetli, namuslı qadınlarnen evlenmek ve mehirlerini, toydan evel berelecek ediyelerni. kelinge ediyelerni bermek şartınen ve zina etmemek, nikâhnen er şeyni bitirmek ve gizli dost tutmamaqnen, işte böyle nikâhlarnı qıymaq elâldır, bu qadınlar elâl olacaq, dey Allahu Teala. Kim İslâmiy ükümlerge inanmaqnı qabul etmese, onıñ ameli boşuna ketkendir. Dinge ters etkenlerniñ areketi boşuna kete, savap ketirmek yerine günah ketirir. O, ahirette de ziyanğa oğrağanlardan olur, dey Allahu Teala. Ona köre de, ziyanğa oğramamaq içün em bu dünyada, em kelecek dünyada Allahnıñ qoyğan ölçüleri içinde nikâhlarımıznı qıyaraq qorantalarımıznı qurayıq ve qorantalarnı qurğanda da islâmiy ölçülerge nikâhnı ve toylarnı, bir aqşamlarnı teşkil etmege tırışayıq. Yüce Rabbimiz bütün islâm alemine, ümmetke ve bizim halqımızğa, Qırım musulmanlarına böyle güzelce nikâhnen qorantalar qurmaq, çoq saibi olmaq, çoqlaşıp ketmek, öz vatanlarınıñ saibi olmaq nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizniñ işlerimizni doğrulasın. Bu dünyanıñ bütün yamanlıqlardan, cin-şeytan şerrinden, yaman insanlardan, yaman közlerden, hastalıqlardan, afetlerden, cenklerden qorçalasın. Er daim eyiliklerde olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er daim camilerge, medreselerge yardım etken, er afta az da olsa yardım etmege tırışqan insanlardan olmasını nasip eylesin er birimizge ki, camilerimiz, medreselerimiz ayaqta qalsın. İşte, Yüce Rabbimiz bularnıñ episini nasip eylesin. Ve qısqaca eki ilân bereyim, sayğılı cemaat. Birinciden, Qırım musulmanları diniy idaresinde çalışqan imamlardan birisi ağır hasta olğanı bildirildi bizlerge ve o, acele şekilde ameliyatqa muhtac, operatsiyası yapılmaq kerek, Qırımdan tış bir yerde, ona köre de Qırım boyunca böyle aktsiya teşkil etildi. Camilerde sadaqalar, toplanğan paralar o din qardaşımızğa ketecek inşallah, onıñ ameliyat olması içün. Ona köre de kim sadaqa bermege istese, sadaqa qutularına taşlasın inşallah, ya da ayrıca imamlarğa ya da müftiyatqa bermesi mümkün. Ve bundan da ğayrı, artıq biz bilemiz, Qurban bayramı yaqınlaştı. Qurban bayramında da Alı-taqatı yerinde olğan musulmanlar qurban çalmaq kerekler. Zengin musulmanlarğa bu vaciptir, mıtlaq yapılmaq kerek olğan areket. Alı-taqatı yerinde olğan, belki zengin degildir dinimizge köre, amma çaresi olğan kimselerge de çalmaq bu büyük bir savaptır Qurban bayramında. Ona köre de bir çoq insan qurbanlarını çalacaq inşallah. Ve bu munasebetnen bizde bir aktsiya bar, Medresege qurban. İşte, bilemiz biz, Qalaydaki medresemiz bar, anda bir çoq bizim talebemiz oquy, olarnı yıl boyunca baqmaq kerek ve ona köre de kim de kim olarğa ya da başqa muhtac kimselerge öz qurbanlarını bağışlamağa istese, muracaat etmesi mümkün müftiyatqa, imamlarğa, müftiyatnıñ saytına, İnstagram saifesine kirip ve anda Qırım musulmanları fondu arqalı İşte, qurbanlıq paraları toplana. Bir de bir kimse o paranı keçirip, demek ki, qurban, em qurban çalırlar onıñ adına, em de onıñ etleri, inşallah, ihtiyac saiplerine, eñ evelâ medrese talebelerine ketecektir. Allah yolunda din ögrengen kişilerge ketecek, inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge şu savaplı işlerni becermege, savaplarımıznıñ daa da ziyade artmasını nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله ربنا الأعلى.